Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 25 tarík Novembor 2024, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Chainar mazé tuá mara nai gorédde, Yotong hoódde ítarar uggúa boucók, ítar bone zamai ítar dóri felaiyé en hoór. Cínar sorkare dhakiyóre biccác ó lagedde, ehón agamotá bon gorí felaiyé bagi ókkolóre. Hétolla óide yián biccác ó lage, lekin honókkúa telebicónot e foijjonto uçí no aiyé, rosmi website wagairar mazé lekér. Website wagairar mazé lekér, mogor telebicónot honókkúar mazé rosmi telebicónot uçí no aiyé. Hóbor só, zodi óide óile de Allar rahámot. Óibo fán lager. Antaseri óibo fán lager. Tóile uggúa maiyafua, añárar furan dhahait ókkole dóri loi giyói de. Gorifor góror mazé cúndor maiyafuain on, yián ekkán hísab gorí sailé gozob. Faf. Kiyólla maincé dóri loi zagói. Maa nai, gorib. Zerfo eçé tuáñrare daháile, ar zon zi gohót daháir. Zerfo saf sutura mikká, ranga sanga mikká deikkám. Ar ekka sokole sourote ó duitta zaitor mikká, gaa gottor zat mikká, tóile uitará lubbi rai no fare, ar furan dhahait ókkole bout din foijjonto loi zaiyóre de asé filim banaiyé en hoóra. Toh ehón yián de asé Mahabul Alom Minar sábe dica gorí tuli ainné. Añára ginor mazé nam dórile, añára ginore nam dóille mosibot goré, dhairek endilla halot. Nam dóille mosibot goré de. Toi nam kiyá dóittam? Furan dhahait. Te halotor mazé de asé kissú báiyain añárar beci giyar mazé. Maiyafuar maye, maiyafuare kúb talac gorér. Mogor Laldiar mazé Moge beci maijjé hoódde, híbar mazé furai giyói en hoitó sar. Ar telefón goille telefón zar, telefón no tulé, yá ekkán, zerfua telebicónot, telefónor mazé. Ar kene kene hoódde 500 bazar beci felaiyé, ó magi hánar mazé héndilla yó hoó bóli tái tái tuliyóre, ín tin hodún hotá ar yá. Toi boro perecanit asé. Zar zi óibou, duniyair mazé kiyal goró, maiyafuaindóre, gurafuaindóre, bura maincóre. Keén? Maiyafua zibá tuáñlla hoijja bazar híba baade, oinno bare tuñí tui udda hoi no faribá. Maiyafuaindóre, gurafuaindóre, bura maincóre. Ei tiní zator uore tuñí honókkan kissú zodi se tuáñr pawar daháiyo, tuñí dóngco ói giyói. Ki ói giyói de? Tuñí dóngco ói giyói. Ín tuáñr usúlor kélaf. Te hétolla, maiyafua aijjó udda talac gorér maye, asé bóli buzér diri, fothó wagaira tuáñrar muúnti tuúnti diyé de óibo. Yián. Ar uggúa de asé Háir Farat, zal thunor de manúic uggúa guli mari, Mog bagiye mari felaiyé en hoódde, yá ekkán hotá. Toi mari felaiyé, guli maijjé, endilla aijja no, Mog bagiye guli marer de beci deri ór. Marer de ki ódde? Mog bagiye guli mari mari marer de beci deri ór. Mogor koumottú ehsas no ór hísafe. Toh, Moge maille zen ten, zodi se Musolman farar mazé ujat kaiyóre moijjé de óile udda uitarare baza de. Rohingya thémedho olaré baza de. Te hétolla ehón Moge maijjé cóhid ói giyói. Toh, asé de hínottí aijjó dil no fire. Óto eniya, Allaye tarare kobul gorouk, dil firai douk. Tarattí, tarare yó Musolmanor uzu tanibolla, goribolla toufik douk. Yián añára dua gorí. Toh, ei manúic ódde asé, zal thuner de eçé guli mari Mog bagiye mari felaiyé en hoór. Yián ítarar hotá héndilla ar yá. Yar baade en gotá háliya Mongni farar gáñthit aró endilla ata hañsé. Mongni fara ya Mogor gáñthi, Mogor gáñthi ói duwa. Eçé Mijji Cong, Fijji Cong hoódde iín eriya. Te endilla hánda hánda diyan sergan zagar mazé Moge doóñr doóñr gáñthi banaiyé. Bout dilla gáñthi hínor mazé de asé bout hotábattára ókkol uçíyore aiyér. Héçe bum maijjé. Héçe bum maijjé, bum hínor zoriya zaga ba zaga de asé aró bout ata hañsé yó manúic ókkol nuksan ór. Héçe bum maitto hoilé héçe Musolman loizai loizai dóri dóri héçe bañdíyore duwa. Musolman din age mori zagói. Zaga hínor mazé Musolman loizai loizai dóri dóri bandiyére, toi Musolman din mori zagói baat bahar surot, endilla halot. Kiyá Musolman iín óin, tora mora dini koumi muhábbot raké de híinoré eçe loizai bandiyére dua. Daáñc, dajjal, majjal, ziín asé híinoré honó eçe loizai bandi noóre. Kiyá iín ítarar fisé fisé táke. Te eddin buzíbo, aijja 70 bosór mula gorí aiyér de burai híin, aijjó kissú maincé no buzé, eddin buzíbo, buzí kiyá no farer, en hoódde óile eçe ekkán cis. Beci hótornak mazé mikká ói roiyé. Buzí no farer en hoódde. Koumi ine buzí faribálla bóliyoré tuñí ze mahúlot táko, moloir mahúlot zodi tuñí táko de óile tuñí moloi boni zaibagói. Hádis Kuran tuáñlla bóliyoré ki ói zaibói? Mani ahásán ói zaibói, zani zaibagói, dini ói zaibagói. Mastor mahúlot zodi tuñí górot de óile mastor de asé kabiya foribó de, uwá tiyai mutibó de, tuñí e antasot ói zaibagói. Zodi se tuñí endilla zarel gasol guittar dóil, endilla zodi bañl, zañl, añl, kañl, zeto dóilla asé, eriya bura, nosoli, iínor addat foijjó de óile, tuñí uzu óibar nái, no? Te ehón manúic iín 70 bosór mula burai hái baade uddá ká uzu ói no farer, en hoódde cis yíanoré gom gorí báfi sailé, hítara yó uzu ói no farer de honnín soya. Yurufor lidar ziín aiyé, ziín aiyé, tora mura iín koume de no fare de manúic iín loiyóre mile de. Kiyá ítarar loi bútor gora beta takuwa de. Kiyá Yurufor lidar ziín asé híin ó endilla de. Koum fonti no de, duniyai fonti de. Din tá foribó koum fonti óite. Duniyai fonti de, sóna, 20 zon. Guñça koum tuaile 20 zon 50 zon lor no hába mitinot zaibálla. Eçe ó dui sair 10 zon maroinna neli zaibi. Te en hoilé ítara zaiyóre mile de hár loi, uitarár loi, tiket olar loiyóre. Zaráre koume tiket di raikké, íte no sole bura de yían. Mile de hár loi, ítar loi. Tui ítar loi mille de óile, ítar ate hañsé tarár loi solibi re, ítar solibi, tarár loi ate hañsé paiwan jomma de ziín asé, íin loi sole de, hítara dase koum fonti ói no fare. Koum fonti ói no fare. Kiyá? Añárar Bormar mazé añára nize suge sai aiccí, nicá bese de ziyót, híyanor ate hañsé 2-3 mail, 1 mail, 1.5 mail, nicár bacolla tai hom fare. Kiyá? Maincé yíanttú nicá hái hoddúr zaiyóre mute. Nicár addattú nicá hái hoddúr zaiyóre mute. Ar noóile nicá banadde, kintu banadde faní, bát foñsa, íbattú airaiyér. Noóile umda gom foñsa, íbattú airaiyér. Yíaiyó zará niki héndilla koum fonti sára hodún manúic ziín asé, duniyai fonti, ítarar ate hañsé ziín manúic asé, híin ítarar dóil. Nicár bac uçér óde. Toi manúic híin uzu ói no fare. Manúic híin uzu ói no fare. Din asé, nuwar dua forer, thík asé. Din apna zagat, dilor bútore din tákon, yían apna zagat. Dekón na, ene cuñçi tuñçi iín kiyór dóliye, eé? Kéyal gorí sailé, Indiyar mazé hodún bucor atáilla asé dua, bucor eddúr lamba lamba honda honda cókol óiye, bucor atáillar dóliye cókol. Íinottú ki ummit rakíba? Uggúa maincór cókolor mazé nur hóde yían Allah taala no de. Nái. For muri, for gaza beggún. Toi ítara ki bálai goríbo koumore? Yíanolla bóliyoré manúic hoggúa no, hoggúa no, hoggúa tai zagói ódde. Uggúa duwá doccúa ódde tai zagói, íinolla kamiyab ói no fare. Baki Allaye rahámot gorók, beci lamba no gorír, hotá next arekkán video mazé asé de, Bormar hálot ehón ki soledde, aziya ekkán video lama diye, yíanoré añí ehón tuli dir arekkán video mazé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.